Jotono anikha kaham bai chibaite hamjak maya pharo. Angno Mr. RK Tripura tabukle norok siniwi mangkhna. O koklam pandao norok ni bagwi nangmani eva kheba important kok kisacha sanani bagwi jora rojak kha. Raja disa tongnani muchung khlai ranini ulo ulo ta rok frikdi rangni ulo ulo se rok di takhuk rok. Rang kha powerful rani ungkha beautiful. Borui wangkha mokolni naithok rang wangkha bokhani tongthok chini langmale belai naithok haifano saichung tongnani chaitok di o maya o hamjakma o kwatwi kok joto se tatal au kubui kok kulai sakhe mankhe Kulai sakhe komai thango tabuk ni hamjak ma honma rok temporary China mal haise aboni bagui puila saksak focus rodibat tuyo bithi kisacha roma bai kobang ma tui fiagui thango aina kotor mau holong sa chikon bai sobai mano abohai hamya kok thai sa bai borok ni bokhano sobai mano Birnai tok sale biroi tom mani bar jak nai koroi